Halo semuanya, berikut saya akan menjelaskan cara menghapus cache Shopee. Pertama, download terlebih dahulu aplikasi Shopee kalian. Setelah kalian memiliki aplikasi Shopee, ketuk dan tahan pada bagian aplikasi tersebut sampai muncul beberapa opsi pilihan. Pilih di bagian info aplikasi. Lalu, setelah itu pilih di bagian penyimpanan dan cache. Klik di bagian tersebut. Nah, pada bagian ini, untuk menghapus cache Shopee, kalian hanya perlu mengklik di bagian hapus cache. Maka, cache Shopee akan terhapus. Baik, begitu saja caranya. Semoga bisa bermanfaat. Selamat mencoba!